dan Heru Budi Mesin Hartono air sudah tidak manis ya. saat ini hubungan terhadap Ahok telah mencapai lebih dari 784.000 KTP selanjutnya dilakukan tim Ini relawan bohongan dari Society dan dari kertas potongan dan pakai double. satunya adalah Masukkan di sini untuk populasi wisata. Kita masukkan ke air juga yang 200 ini. Aku masukin 2. Setelah memicu perdebatan antara Aku masukin 2 Polda nih. Metro Terus Jaya kita akhirnya putar. mengungkap pelaku di balik tumpukan kulit kabel di gorong-gorong di kawasan Megapolitika Jakarta. Diketahui pelaku merupakan spesialis pencuri kabel yang beraksi sejak tahun 2013. Aku dapat yang ini. Kita taruh di sini. Terus kita masukkan ke bawah. Pencurian kabel tembaga di gorong-gorong di kawasan Ring 1 Jakarta. 2 diantaranya adalah narapidana. Kenapa Kita masukkan tersangka lagi. terbukti menguliti kabel bekas yang tidak terpakai di gorong-gorong? Karena memiliki masing-masing. 5 diantaranya bertugas membobol Dapat yang gorong-gorong, ini. memotong kabel dan mengupasnya. Sementara satu orang lainnya bertugas Kriminal membobol di terakhir yang sepatunya. Ayo kita masukkan. kabel tembaga itu artinya dengan harga 40.000. Ayo kita putar. penjahat plus kakak tapi Kita dapat Angel Sugar. Ya udah kayak gini. Kita taruh di sini. Aku ngikutin di situ ya. Ngikutin ini, tunjukin. Ini aku ngikutin. manis nggak bisa ngekek. Kapolda Metro Jaya Irjen Tito Karnavian menjelaskan kabel-kabel tersebut milik PLN dan PT Telkom tidak diangkat dari dalam tanah karena tak lagi terpakai. Namun untuk memastikan pihak kepolisian masih harus menunggu hasil laporan. Karena ada jaringan kabel-kabel yang mana? Ini oke udah selesai. Kita tutup lagi. Bye. Udah mau dari rumah.